акай диловар, модарамро наҷот диҳед. чунин нома омадааст аз шаҳри Туз. сарлавҳааш бисёр ҷалбкунанда буд. ба ҳамаи шумо шаббахайр мегӯем. бевақти шаб аст, хаставу фарсуда ҳастем. худо нигаҳбони шумо. ассалому алайкум мегӯем. салом акай диловар. рӯбарӯи ман ноутбук аст, ман аз рӯи қироат мекунам. чанд нома аст. салом акай диловар, ман аз шаҳри Туз ҳастам. номам номашонро зикр намекунем, номи модарашонро ҳаминҷо зикр намекунем. бародарам бо ҳамсараш мобайни 3-4 рӯз, ҳар давоми 3-4 рӯз модарамро мезананд, модарамро латту кӯб мекунанд, мезананд. чандин бор ба мақомотҳо хабар додем, бурда ҷарима мекунанд, аммо ҷарима дорад, баъд озод мекунанд. боз меояд, ҳамин кораш такрор аст. илтимос, чандин бор хоҳиш карданд ки модари маро наҷот диҳед. ман дар шаҳри Москва ҳастам, падарам гузаштааст, як модарам дар он ҷо аст. инҷо хеле чапа буруста мехоҳам ҳам дасти бародарам мехоҳам. инҷо ба фикрам дар калимаи пулро истифода бурдан, шояд гӯянд ки чӣ қадар пул лозим бошад, ман медиҳам ё барои пул бошад. хулас аз дасти бародарам наҷот диҳед гуфтанд, халос кунед. акай диловар, илтимос мекунам. номерои модарашонро ҳам ҳатто навиштанд. рости гап ҳамин 4 соат мешавад, як хонум занг зад, гуфт ки ман аз шаҳри Душанбе мешавам. додарам хуб буд, 3 акай дигар дорад, ӯ хурдӣ аст. аммо пас аз оне ки занг гирифт, якбора дигар шуд. рӯи дидани ягонтаи мо надорад. доимо модарро мегӯд ки кай ту меморӣ, зиндагии ман хуб шавад, кай ту меморӣ, зиндагии ман хуб шавад. чӣ кор кунам мегӯяд. то келин буд, то келин набуд, хуб буд умуман ин чиз. аммо келин хона даромад, ҳатто дирӯз мегӯяд телевизорро аз аму баландӣ чандум ошёна поён партофтааст, модарамро фишор задааст, хоб аст, чио. хулас гапу чап зиёд аст. гуфтам ки рости гап, одами солим якбора дигар намешавад. чӣ сеҳру ҷодо овард, ё намедонам аз олами ҷин ворид кард. ҳарче ки аст, ӯро зуд назди ягон домла ҳам нишон диҳед. чунки ман хеле тасаввур мекунам, инсони солим ҳеҷ вақт инсони солим ба сӯи модар даст намебардорад, ё инсон якбора дигар шуданаш ин ома ҳамчунин аст. аммо медонем ки ҳама тамошо мекунанд, гӯш мекунанд. мақомотҳое ки дар шаҳри Туз ҳастанд, як бор рафта гӯшашро хуб ба кактоб диҳед. ин давра ҷарима накунед. боз бубинед ки мегӯяд ки равед аз ҳамсояҳомон бипурсед, аз ҳамсояҳошон бипурсед ки ҳар рӯз садои модар мебаромадааст. аммо ин ҷавон дар Москва дар мондааст, омада наметавонад ва аз мо хоҳиш кард ки модарамро наҷот диҳед ва илтимоси зиёде кард. нафароне ки дар шаҳри Туз ҳастанд, албатта дар он ҷо ба қайд гирифта шудааст. чандин бор овардан ин ҷавона, ҷарима карданд, аммо боз ҳамон кораш. худо насиб кунад, ҳатман ин садо мерасад ва чӣ ба мақомотҳо ва чӣ ба ҳадду ҳамсояшон.
پیش این رو میگیرن تا که اون مادرم عیب نکنن، میگه چندین جای مادر چیکارا کرده است. این نامه ها رو ما به آسانی خوانده ایستادیم، به آسانی گپ میزنیم، اما داخل اینها هزار درد دارد، هزارها درد دارد. مادر زدن هیچ تصور کرده نمیتوانم. راستی گپ یک پارچه شعری روان کردن بسیار تاثیرناک بود. به مهاجر: بر مادرت زنگ زن مهاجر. دنیا 2-3 روز است آخر. امروز جوان است، فردا پیر. ها حاضر نگو، خودی حاضر. به مادرت زنگ زن مهاجر، زنگ زن. وقت میگذرد، پیر میشود، انتظار و دلگیر میشود، شاید ثانی تر دیر میشود. به مادرت زنگ زن مهاجر. شام و سحر راحت میپاید، دعایش بختت میافزاید. زنگ زنی جانش میدراید. به مادرت زنگ زن مهاجر، زنگ زن. فرزندکانت سیر نشاد، همسر گلت اندر ثبات. لااقل برای التفات، بر مادرت زنگ زن مهاجر. میدانم به حد خسته شدی، در غربت دل شکسته شدی، با اینترنت پیوسته شدی. و به مادرت زنگ زن مهاجر. به قدرش رسیده باشی هم، به پایش خمیده باشی هم، دین یک دیده باشی هم. و به مادرت زنگ زن مهاجر. بر مادرت زنگ زن مهاجر. میداند قسمت پیشانه، حالتش دایم پریشانی. مادر که نیستی نمیدانی. بر مادرت زنگ زن مهاجر. 5 دقیقه یافتن مشکل می. بر مادرت زنگ زن مهاجر. بر مادرت زنگ زن مهاجر. بسیار پارچه شعری عجیب بود. شما رو دوست می‌دارم. راستی بسیار سوال میکنید که چرا وقتای آخر نوار کم است. اکنون آهسته آهسته کوشش میکنیم از این چیز دور بشویم. در به نقصان بود، ای پا پنهان بود، راهی بخت آسان بود. وقتی که مادر بود، وقتی که مادر بود. نانی گرمم میداد، چای نرمم میداد، درس شرمم میداد. وقتی که مادر بود، وقتی که مادر بود. سرمان بالا بود، همه جا بر جا بود، کایز غم پروا بود. وقتی که مادر بود، وقتی که مادر بود. دامنش بوی بهشت، یادی نیکوی بهشت. من بودم روی بهشت،
وقتی که مادر بود وقتی که مادر بود